mati jong ni phai phor ni ani kang sam por phai plira achitim apor malom pen Karbi Anglong nongnam ka chithang plong alun sepi nitu timung pi lapen alang tum hem isi atum pen lam klar ka chipi pon non malom social media along mate Facebook YouTube along hai hui lun sepi nitu timung pi pen amar sing diso atum aphan ke pin rem mate kapache thang tap la hai alam ahok kalipusi mati jong ni phai phor arni pherang ke amai ke pha ahut ke phovek abang phi pen lam klar nang chipi dun lapen de nongno ke jo abang puvek aphan sitami Polis atum nep ingnang pon erlo lapen ke lason bang aphan nongno ke jo tap mate bang aphan ke koi tap ke monon phi bang kaprek atum aphan sitami avidet nang ji pusi pherang ke athengno nang pachini dun Votunga ji pen anan be 365 News India Kardom nililun si Pini to tinumpi napakin nilipay nilipo apen nilitong Pini labang sa press meet nakipha alam thi bang kilabuhen lo inud bang hini chudam tang inud bang hini social media Facebook WhatsApp along niliphan ko anlo ni nongno nang kijo nili aho petan ning reno pegan suppose nilipini press meet nang phapo nang phap chi putsini Pini press meet Halo. Lapin nili labang so alam lo hang kachirap awe